Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, ian da·alni koborde bilongen dukni kattako na·simangna ra·baenga. Jekon na·simang phone screen-o video-ko nikna gita man·enga. Ian West Garo Hills, Tebonggre songo Alto bolsa a·kuangchi ga·akanganiko na·simang sakantian video-ni clips-o nikna gita man·engamo ripengrang. Iano koborko man·soani gitade, Nokgipa Isolni ka·sachi ian dakpile ga·aknanggija ga·akgenchim ong·oba, manderangde darangan maming a·sel ong·agri naljokna gita man·aha ine koborna porataniko dakaha. Ian pampal gari side watjani gimin ba light-ko down ka·e saljani gimin una side wate ian dake ong·na gita nangaha ine koborna porataniko dakaha. Jerangan iani gimin talbate ba rongtalbate ma·sina gita sikengachim, na·simang Enison Marak channel-ko na·simang re·ange nina gita man·gen. Anga description-o link-ko on·atenga, na·simang description-ko check ka·enba nina gita man·gen. Ripengrang, ian da·alni video-de kan·dikgipa video-san ong·aia. Uni gimin jerangan gariko salengachim, na·simang saksa sakgipinna ka·sachakgrike garirangko light-rangko down ka·grike on·pagenchim ong·ode uan bilongen nambatgipa ong·pagen ine na·simang sakantinan kan·dikgipa mol·molaniko on·atenga. Mainanoba bang·a sal ba somairangon gari dal·dalgipako salgipa manderangde chongipa garirangnade light-kon down ka·gijaniko na·simang bang·bata sal ba somairangon nikna gita man·amo ripengrang. Ian down ka·e saljani a·selsa ia Alto bolsa indake accident ong·na gita nangaha ine koborna porataniko dakaha. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-san, chakchike nisoanina sakantikon mitela.